Kɛnɛ liak tekɛ gua̱ndan. Ci ni nyɔk ciöl kä lesson mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ an a tok kɛ jɛn juɔk kɛ pay wɛɛni. Canɛ buk in cɔal i̱ Mark. Canɛ jɛ tok kɛ buk mi ciɛk ciɛk kɛ buk mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi very powerful. Tëëkɛ lät Yecu Kritho ti gɔw ti ca recorded dämandan ni Mark. Last week ca kɔn ŋi̱eec ɛ ŋa gɔ̱r buk ɔ kä Mark ɛ ŋa. Kɛnɛ jal i̱ ci jal kɛ jɛ kɛ bɛny piny i̱ cɛ wä give up rɛy jal i̱ ti thi̱n. Kä cuɛ lɛ bɛ nyɔk loc jɔk la ɣöö ci Kuoth nyɔk give a second chance. Ɛn walɛ ruac kɔn kä new lesson mi ca gɔ̱r ɔ A Day in the Ministry of Jesus. Kiɛ cäŋ kɛl rɛy lät Kua̱r ni Yecu. Ɛ jɛn banɛ liŋ ɔni. So ɛ jɛn tukdan kɛ jɛn juɔk ci nɛ yɛ welcome guäthnikun diaal in ti yɛn thi̱n. Nhɔk nɛ yɛ ɔ jäl yɛn kɛɛl kɛ nɛy kä dee nɛ yɛ lim bä ɣöö nɛnɛ bia comment kä bia share ɛ mi ce̱tkɛ nɛmɛ kɛ ɣöö bi la̱t Kuɔth bɛ kulɛ wä kɛ mi rep rɔɔdɛ. Kä bi yɛn a part of it bä kɛ ɣöö ci nɛ yɛ dee luäŋ kɛ lätni ɛ ci yɛn te thi̱n. So lɛr nɛ Kuoth tɛ̈th lɔaac ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱dun yɛn diaal. Kɛ ɣöö jäl yɛn kɛɛl kɛ nɛy ni ciaŋ. Kɛ kɔn nyuan ci ni kɛ raan, kɛ kɔn ji̱ dueeri ci ni kɛ raan, but ci Kuoth kɔn cɔl ɣöö ba kɔn a part of it. Cɛ nɛy ti ji̱ dueeri cɛ kɛ go̱r ɣöö bikɛ tekɛ gua̱a̱th rɛy lät kädɛ. So cɔl nɛ yɛ yɛn diaal, ɣöö banɛ ruacni Kuɔth banɛ kɛ bɛ nyuak kɛɛl, bia Bible kun bia kɛ ka̱n kä bia banɛ kuën kɛɛl kɛ wädan rɛy lesson kɛnɛ mɛ. Ciök in ca ka̱m kɔn rɔm kɔn kɛ wi̱dan, wa bi kɔn jek kä Mark ciök kä 1 bäth 17, bä kuɛn kɛ thok Liŋli̱th kä bä kuɛn kɛ thok Nuɛri kɛ ɣöö te kɔn kɛ nɛy ti liŋ kɛ both kiɛ tëë nɛy ti dɔ̱ŋ ci thok Nuɛri diɛn cɛ rɔ̱ŋ kiɛ tëë nɛy ti dak thok Liŋli̱th thi̱n as well. So cɛ lar gua̱a̱th ɛmɛ ɣöö, Then Jesus said to them, "Follow me and I will make you become fishers of men." Kɛ thok Nuɛri gua̱a̱th ɛmɛ cɛ lar ɛn ɣöö, cu Yecu kɛ jiök i̱ guɔ̱rɛ, bä yɛ jakä dep nath. Bä yɛ jakä dep nath. Kɔn diaal ca kɔn cɔl ɣöö bi kɔn wi̱i̱ dep nath kɛ ɣöö bi kɔn te rɛy lat ɛmɛ. Ram mi bi kɔn bɛ luäk, la kɔn luäk ni wän kɛ yɛn jɔwda liŋ. Kɛ jɛ ram min tekɛ department, Sabbath school ɣöö ba loc kɛ thokdan kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛ nɛy tin cɔal i̱ Seventh Day ɛ quarter mi kuɛn kɛ ɛn gua̱a̱th mi ti thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ jɛ lesson ɛmɛ kuɛn kɔn ɛmɔ every 3 months la ben raar kä general conference ba jɛ kä nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö ba ruacni Kuɔth ba kɛ kulɛ diany. So cɔl nɛ yɛ ɛn ɣöö bia banɛ dämandan ni David ɛn lɛt ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱dan kɛ kui̱ Kuɔth as well. Banɛ jɔwdɛ banɛ jɛ bi liŋ all the way kä Gambela, Ethiopia. Bi kuäär Kuɔth bi te kɛɛl kɛ ji̱ kä bɛ ji̱ poth always. Ɛn ni ber kɛ mal yɛn ɛ yiëë Kuɔth brother. Ci lɔcdä tɛth. Gɔaa a liak ti Kuoth sister Nyɔk, ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci Kuoth kɔn nyɔk nööni kɛ ɣöö banɛ ŋi̱i̱c rɛwdɛ dee juɔkä, do̱do̱ bi kɔn tok kiɛ ŋi̱i̱c juɔkä mi rɛwdɛ. A liak ti Kuoth kɛ ta̱a̱ ci kɔn bo̱th jɛ kɛ juɔk kɛ nhiam ɛ tuɔɔk kɔn ŋi̱i̱c ɛmɛ kɛ jɛ la bok ni Mak. Kui̱c ɛmɔ lar ku ci lɔc ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱dan kɔn diaal kɔn ɛ tin ci riɛl kä köödɛ kɔn ruac ɛmɛ liŋ. Kä dee kɔn wä nhiam kɛ kueeriɛn ci Kuoth nɛmɛ jɛ lar ci Kuoth kɔn cɔal thi̱n kɛ ɣöö bi kɔn ɛ la̱t. Kui̱c ɛmɔ a liak ti Kuoth kɛ gua̱a̱th in cɛ ka̱m kɔn ɣöö bi kɔn ɛ mal liŋ kɛ jɛ. Ce̱tkɛ min ca kɔn ciöl sister nyimandan ni Nyɔk ni wän do̱do̱ nhɔk kɔn ɛlɔ̱ŋ dee kɔn wä nhiam. Ce̱tkɛ ta̱a̱ ci kɔn tok jɛ juɔk ci wä dee kɔn ŋi̱i̱c jɛ lɛl pay bɛnɛ kiɛ juɔk rɛwdɛ dee kɔn lɛ mɛ liŋ. Juɔk nhiam diɛ wä ci lɔcdan tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ liɛŋdan kɛ jɛ kui̱ bok ni Mak. Juɔk rɛwdɛ do̱do̱ bi kɔn wä nhiam kɛ jɛ jɛn ciök kɛl. Ce̱tkɛ mëë ci kɔn a tok. Go̱o̱r jɛ dee kɔn la̱r min ca go̱r ba ŋi̱eec kɛ jɛn juɔk mɛ. Min ca go̱r ba ŋi̱eec jɛn juɔk mɛ ciök ŋi̱i̱cdan ca go̱r cäŋ kɛl rɛy la̱t Kua̱r ni Yecu. Dɔ̱ŋ dee a ji̱ nööŋ ca̱r wä ni nyin ŋuan. Mi ca wä cäŋ kɛl. Di ŋa̱c cäŋ kɛl. I̱ do̱ tëëkɛ tha̱a̱ŋ ni jɛn da̱r wi̱cdɛ ŋuan. Dɔ̱ŋ di wä juɔk kɛl rɛy la̱t Kua̱r ni Yecu. Kiɛ dɔ̱ŋ di wä kɛ dɔ̱ pay kɛ la̱t Kua̱r ni Yecu. Kiɛ di yi min guici di mi ca ruɔ̱n rɛy la̱t Kua̱r ni Yecu. Kiɛ di yi car bɔ a min di tik rɛy la̱t Kua̱r ni Yecu. But gua̱a̱th mɛ banɛ guic ni cäŋ kɛl. Ɛŋu ci tuɔɔk rɛy cäŋ kɛl ni mi te gua̱a̱th te Yecu kɛl kɛ nɛy te kiɛ rɛy la̱tdɛ. Mi ci rɔ jek rɛy la̱t Kua̱r ni Yecu kɛ jɛn cäŋ kɛl mɔ kiɛ cäŋ ba lar ni Mak. Ŋu di carɔ, ŋu di jek la ŋi̱i̱c mi gɔaa kiɛ ŋu gɔaa kɛ ɣöö dee kɔn mɛ liŋ kɛ cäŋ. Kui̱c mɔ ce̱t min ca kuën kɔn min daan ciök ban ti di wi̱dan. Ɛ riɛt mi ca lar i̱ cu Yecu kɛ jiök guɔ̱rɛ bɛ jakä dip na palnɛ. Ci lo̱c kɛ tɛth Kuäär nhial kɛn piny. Mi te kɔc lɔaac kɛn nuŋ mi thil pek. Kɛ Kɛ ci kɔc lat nyuɔth kä gua̱di̱n ci nɛy moc kɛ thaani kɔ̱kiɛn. Kɛ ci nɛy rep gua̱di̱n kɛ ni̱n kɔ̱kiɛn. Nɛy nööŋ gua̱di̱n kɛ jɛn thaak mi kööb nɛy rɔ bi nyɔk mi dɛny nɛy kɛɛl. Thiec ni Kuoth a kööb bi nɛy jäk yiëëd min gɔaa kööb bi nɛy moc kɛ liɛŋ kɛ min go̱o̱ri bi lat kɔ rɛy riɛn ku kɛ bok in ca gɔ̱r Mak. Both kɛ ba ji̱ guɔ̱ɔ̱r ti di cu kuɛɛr ni. Amen. Nɛmɛ tɛth lɔcdä lɔ̱ŋ riɛt ca lar ɛ min go̱r kɔn ban tiɛt kɛ wi̱dan. Dɔ̱ŋ mɛn ji̱n bä dee lɔcdä jakä tɛth ko tuɔk kɔn kɛ riɛt mi ca gɔ̱r guɔ̱rɛ kä bɛ jakä dit na. A jɛn ta̱a̱ an ci mok, ci Mak, ci bok cɛ tuɔk mi lat jɛ kɛ jɛ. Rɛy bɔŋni tin ca gɔ̱r la thuk Yecu di gɔw da̱ŋ ŋuan. Dɔ̱ŋ tit kɔn kɛ bok in ca gɔ̱r Matthew, bi mɛn ca gɔ̱r Luk bi jek, kɛnɛ mɛn ca gɔ̱r bä Jɔ̱ɔ̱n. Ya kɛn bɔŋ da̱ŋ dɔ̱k kin kɛ mat kɛ Mak, lat kɛn ni Yecu kɛn diaal. Lat kɛn mɛn ci Yecu lat. Lat kɛn ɣöö Yecu bä lɛ dɔɔ ɛ ŋak kɛ kui̱ kɛ diaal ti gööl. Kuɛ la ɣöö mi tok kɛn bok kɛ mi lat kɛnɛ, la kɛn a tok kɛ dup ti gööl. Kuanɛ lar i̱ mëë gɔ̱r Luk mëë cɛ ruac, mëë gɔ̱r Matthew mëë cɛ tok i̱ lat Yecu. Cɛ wä lat ni ciöt Yecu kɛ jaak kɛnɛ ŋi̱i̱cdɛ kɛ wi̱i̱ pa̱a̱m. Ɛ jɛn ta̱yɛ cɛ tuɔk ruac kɛ kui̱ Yecu. La go̱r ɣöö tiɛmɛ kɔn ɛmɛ kɛ kɛn jaak kiɛ kɛn i̱ da̱ŋ ŋuan tin gɔ̱a̱r kɛ thok Yecu. Tɔ dɔɔ te kɛn kɛ cɛ rɛ gɔw dee kɛn kɛ nyuɔth kɔn kɛ ta̱a̱ la kɛn ruac kɛ kui̱ Yecu la kɛn a tuɔk mi lat kɛn kɛ jɛ. Matthew bä lɔ dɔɔ cɛ lat Yecu cɛ wä tuɔk kɛ lɛŋ. Mëë tuɔk Yecu latdɛ kɛ jɛ gua̱th palä kɛ cäŋ lɔ̱ŋkä kɛ Nazareth. Ci Jɔ̱ɔ̱n bä cɛ wä wëëkɛ mi ruacɛ kɛ kui̱ Yecu bä. Mëë cɛ wä lat ɛn Jɔ̱ɔ̱n, cɛ Yecu wä lat kɛ ciöt Yecu kɛ jaak tëë nhiam kɛnɛ kuën kä Kena. Gua̱a̱th dhil Yecu nyuth mi nhiam thi̱n. Nɛn kɔn ɛn te Matthew cɛ Yecu tuɔk mi latdɛ jɛ kɛ ŋi̱i̱cdɛ kɛnɛ ciötdɛ kɛ jaak, ŋi̱i̱cdɛ wi̱i̱ pa̱a̱m kɛnɛ ciötdɛ kɛ jaak. Ci Luk cɛ Yecu lat kɛ tuk Yecu kɛ ŋi̱i̱cdɛ gua̱a̱th palkɛ kɛ cäŋ lɔ̱ŋkä kɛ Nazareth. Ci Jɔ̱ɔ̱n Yecu lat kɛ jalɛ kɛɛl kɛ jaak tëë nhiam kɛnɛ wädɛ kuän kä Kena. Mëë wee gua̱a̱th ɛ wee nyuuth nhiam wee la̱t thi̱n. Thuk Kuɔth ti gɔw tin ca gɔ̱r ɛ Mak lat kɛn Yecu bä kɛ ciötdɛ kɛ jaak da̱ŋ ŋuan. Cɛ cäŋ lɔ̱ŋkä kɛl bä cɛ cu nyɛl la cäŋ lɔ̱ŋkä mëë thuk Yecu kä Kapernaum kɛnɛ mëë ci tuɔɔk kɛ kɔrɛ. Cɛ rɛ mi kɛn diɔk tini ɛ kɛn tin ci lɛ jɔɔc lat Makɛ go̱o̱r ɣöö bɛ Yecu bɛ tuɔk mi lat cɛ kɛ jɛ lät ɛ jɛ kɔn. Mi go̱o̱r ɣöö lat Yecu di lat di tuɔk nith. Kä ŋut di lat kɛ jɛn cäŋ lɔ̱ŋä kɛl ɛmɛ lɛ dɔɔ bi kɔn di ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ Yecu. Kɛ ta̱a̱n ca lat kɛ jɛ Mak. Tin ca gɔ̱a̱r piny ɛ Mak lɛ dɔɔ cikɛ ruaacni ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. But ce̱t mëë ci kɔn ɛ tuɔk liɛŋni kä cio̱o̱k ni kä ŋi̱i̱c nhiam Mak pɛthɛ. Kɛ tin latdɛ kɛ kui̱ Yecu. Cɛ cu tuɔk kɛ ciöt jaakni mi ciɛk ɛlɔ̱ŋ. Ca cu guɔ̱ɔ̱r ɛ tuk yieen ti jiäk raar. Ca wä nyɔk kɛ guuri ɛ wä Yecu gua̱n kɔ̱kiɛn ro̱l Galili. Kɛn jak ram tekɛ dhɔp kɛ gɔaa. Mëë bɛ jakä wä bä wä kä bo̱o̱th pal. Cɛ rɛ mi mɛn go̱r Mak wä bɛ lat kɔn ɛlɔ̱ŋ di̱t ruacdɛ ɛlɔ̱ŋ kä lät in Yecu kɛ lat. Kɛn ja̱ŋ naath kä gɔw. Ya rɛy bɔk in ci Mak ruac kɛ kui̱dɛ ci Mak kä ruaadɛ rɛy gɔ̱a̱r Bayböl ti gööl ŋuan. La kɛn riet mi cualɛ kɛ pɛth. Kɛn malɛ nyɛɛl ɛlɔ̱ŋ rɛy bɔk ruac kɔn kui̱dɛ mɛn tɛ. Nɛ mɛ lat ni kɔn nɛ rɛy lat Yecu ɛn lat ithin lat in ŋuak diaal bɔ kɛ pɛth la jal ɛn jäl kɛ jɛ wä di kui̱cɛ kɛn kui̱cɛ. Kɛ dɔɔ ci Mak ɣɔn bɛ go̱r bɛ lat kɔn ta̱a̱n pɛth Yecu kɛ jɛ rɛy lat in ca cual thin kiɛ lat in bäkɛ in bɛ kɛ kui̱dɛ. Ɛn te a go̱o̱r yɛ bä kɔn tok kɛ ruac mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Ce̱tkɛ ɣöö canɛ jɛ liŋ ni wän. Ɛn ɣöö banɛ ruac kɛ kui̱ ŋuk kɛ kiɛ Mak go̱o̱r ɣöö lät kɔn ŋuk kä jɛn ciök nhiam mɔ. Go̱o̱r jɛ ben nyɔk mɛ lat jɛ kɔn ɣöö nɛnɛ. Mi di tekɛ cäŋ kɛl kɛ Yecu. Ɛŋu di car di tuɔɔk kä jum? Kä dee te di mi cia jal kɛɛl yɛn Kuäär ni Yecu rɛy juɔkä kɛɛliw. Ɛ juɔk lɛl ɛ pɛl mi ca pay. Jäl kɛɛl yɛn Kuäär ni Yecu. Kä mi cɛ la pay ɛ ca tëk kiɛ ruɔ̱ɔ̱n rɛy tëkädan kɛ Kuäär ni Yecu, ŋu dee tuɔɔk kä ji̱ ma guamɛ tëë ti go̱o̱rɛ bɛ lat kɔn. Kä mi la tuɔɔk kä ram mi te kɛɛl kɛ Kuäär ni Yecu ɛ cäŋ lɛ la cäŋ kɛl. Nɛmɛ jɛn lät kɔn kä ciök kɛ nhiam. Bi ɣöl bɛ ka̱n kä 66, ɛ wä ni kä 45. Go̱o̱ri kɔ bi kɔn jal kɛɛl kɛ Kuäär ni Yecu in te gua̱a̱th i̱ cɔɔl ɛ dep rɛy thi̱n. Kä tëë cu jɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ tɛth lɔaac. Kɛn lat dee cɛ lat ɛ ca̱ŋ lɔ̱ŋkä mëë cɛ ri̱i̱l ɛlɔ̱ŋ kɛ jak naath kä gɔw. Amäni lat min jɔak i̱ cɛ bi lat ala ciaaŋdɛ pa̱ny ɛn ɣöö ɛ ram mi la jiɛn bɛ wä gua̱a̱th bɛ wä pal tin jiɛn kärɔadɛ. Ɛn dee a tin banɛ ruac kɛ kui̱diɛn dɔ̱ŋ dee ka gua̱th da̱ŋ diɔ̱k kärɔ̱diɛn. Mɛ nhiam kɛ lät tin rɛl kärɔ̱ tin ci Yecu kɛ lat. Dɔ̱ŋ bi kɔn cu guic la ɣöö ciöl cɛ jak cɛ kɛ cɔl kɛ jɛ. Rɛwdɛ kɛ lät tin cɛ lat rɛy ca̱ŋ lɔ̱ŋkä. Lät tin ŋuan tin cɛ lat rɛy ca̱ŋ lɔ̱ŋkä. Dɔ̱ŋ bi diɔ̱ɔ̱diɛn bikɛ a lät la Yecu ka lät ni ciaŋ cäŋ kɛ ni cäŋ. Ya mi tuɔɔk kɔn kɛ lät tin Yecu kɛ lat ti rɛl kärɔ̱diɛn kɛ lät tin kiɛn. Kɛ ŋuni ci Yecu kɛ lat ɔ ɛ lät tëë cɔl ɛ lät ti rɛl rɔ̱diɛn. Nɛmɛ bi kɔn tuɔk cäŋ in jäl kiɛ cäŋ kɛ kɛl. Min ca gɔ̱r i̱ kuɔ̱rɛ. Nɛmɛ dee kɔn ka̱n kä Mak ciök 1 bɛth in 16. Ɛ wä ni kä bɛth in 22diɛn. Kä ŋa̱ni kɛn wuni tëë cɔl Yecu kɛ ɛ la jaakɛ. Kä cukɛ jɛ loc i̱di? Kä ŋa̱ni ci Yecu kɛ cɔl tɔɔl a jaakɛ kä ci kɛn ɛ loc i̱di, cikɛ Yecu loc i̱di? Mak ciök 1 bɛth 16 ɛ wä kɛ bɛth 22. Mi kuɛn kɔn ɛn ɛmɛ larɛ jɛn. Ɛ jɛn kä mëë jäl Yecu kɛ gek baar Gɛlili. Cuɛ Simon nɛn kɛnɛ däman ni Andrew. Depkɛ kɛ cämbä. Kɛ ɣöö kɛ dep rɛc. Cu Yecu kɛ jiök i̱ guɔ̱rɛ kä bɛ jakä depna. Cukɛ cämaŋnikiɛn ba̱ny piny kä cukɛ jɛ guɔ̱r. Kä mëë cɛ wä nhiam kä mi tɔt cuɛ gaat Zebɛdi nɛn, James kɛnɛ däman ni Jɔ̱ɔ̱n. Tekɛ rɛy ria̱a̱cdiɛn kɔc kɛn cämaŋni. Kä ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cuɛ kɛ cɔl. Kä cukɛ gua̱ndiɛn ni Zebɛdi kɛnɛ la̱a̱tkiɛn ba̱ny rɛy ria̱a̱c kä cukɛ jɛ guɔ̱r. Mi thiec kɔn rɔ̱dan ɛ wä kɛ ŋa̱ni kɛn wuni tëë cɔl Yecu kɛ ɛ la jaakɛ. Kä ɛ luɔc ŋu ci kɛn ɛ luɔc Yecu? Mak ciök 1 bɛth 16 wä bɛth 22 cɛ rɛ mi cɛ lieny kɔn gɔaa lo̱ŋ kɛ luɔt jäl Yecu kɛ gek baar. Go̱o̱rɛ jɛ bɛ tiɛm kɔn ni ɛn gua̱a̱th jäl Yecu kɛ jɛ mɛ. Ca lar puɔ̱nydɛ jäl jɛn kɛ gek baar. Thilɛ ji̱ kɔaarɛ ti cɛ ni ma̱a̱t ti ŋuan. Jɔc ala wä nɛnɛ kuɔlɛ tok ni wä kɛ mi cɔɔlɛ kɛ. A jɛn gua̱a̱th mi ca lar tin kɛ nhiam ɣän ɣöö gua̱a̱th ëë cɔɔlɛ jaakɛ da̱ŋ ŋuan. Gaat Zebɛdi da̱ŋ rɛw. Kä bɛth in 19diɛn kɛnɛ Simon kɛnɛ däman ni Andrew. Thilɛ riet ŋuan ca gɔr in guamɛ. Mak ciök 1 bɛth 7. Cɛ dep rɛc da̱ŋ rɛw cɛ kɛ lat. Dep rɛc ti bun da̱ŋ rɛw, ram mɔ kɛnɛ däman, ram mɔ kɛnɛ däman. Peter kɛnɛ Andrew tekɛ bar Gɛlili la kɛ dep rɛc ti mɛy, tekɛ kɛ la mɛy kɛn. Kiɛ yuɔr kɛ kiɛ kiɛn, kiɛ cämaŋnikiɛn yiër, kɛ ɣöö bikɛ rɛc i̱ bi kɛn kɛ jek. Kɛn gat da̱ŋ rɛw, thilɛ rɛy mi ca nyɛl kɛ kui̱diɛn. Ɛn Andrew kɛnɛ däman ni Peter. Tha̱a̱ŋ bä ni̱n ɛmɛ nyuthɛ kɔn wä nɛnɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛn la mɛy kɛ na kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ tekɛ thi̱n kɛnɛ gua̱a̱th ɛ te Yecu thi̱n kä ti jaak lɔ tekɛ thi̱n. Lɔ dɔ̱ jɔɔc ɛ ciɛ mi ti̱i̱ kɛ kuak lɔ dɔ̱ bi dhil tekɛ riey mi dak kuaku. Dɔ̱ŋ dee jal ji̱n kɛ cämaŋdu kiɛ buɔydu. Lɔ dɔ̱ la yor ni jɛ yiër kɛ bi duɔr bi jɛ lat kɔn ni ta̱a̱ tëëk nɛn tëë cɔl Yecu kɛ. Peter kɛnɛ däman jɔɔcɛ ca gɔ̱r kä Sabbath School jɔɔcɛ ciɛ cikɛ ni ria̱ŋ ria̱ŋ kɛ ɣöö thil diec mi ca nyɛl kɛ kui̱diɛn. Duundɛ ɣöö mi ji̱n bi̱i̱ gua̱a̱mɛ kä gat Zebedi ca kɛ lar tekɛ rɛy ria̱a̱y kɛ gua̱ndiɛn kɛɛl kɛ la̱a̱tkiɛn kɛɛl. Nɛmɛ nyoth ɣöö kɛn bä tekɛn kɛ kuak. Kɛ ɣöö tekɛn kɛ la̱a̱t bä rɛy la̱tdiɛn tekɛn thi̱n. Ɛn gat Zebedi kɛ gua̱ndiɛn dee kɛ la̱a̱tkiɛn kɛɛl. Ŋun ɛn kɔn mɔ gua̱a̱mɛ. Kɛn bun ga̱a̱n da̱ŋ rɛw cakɛ pa̱a̱r mak. Andrew kɛn däman, James kɛn däman kɛ gua̱ndiɛn kɛ lɛɛtdiɛn kɛ riecdiɛn. Nɛmɛ wa no̱o̱ŋ mak ni pɛɛr kam nɛn da̱ŋ rɛw kiɛ bun da̱ŋ rɛw tin cɔl Yecu kɛ kɔɔrɛ. Ci kɛn luɔc kɛl kä ruac kɛn thuk. But kɛn te kɛn kä kath ti gööl ram mɛ te tetdɛ kɛ kuak ram mɛ pei tetdɛ. Kä muɔ̱rɛ ci Yecu kä cɔl kɛɛl kɛn diaal. Nɛmɛ dɔ̱ŋ dee kɔn nööŋ car kɛ mi ca pɛɛr ni nath kɛ kuak ni te ni kɛn wä nööŋ. Dee cu lɔcdan bä gɔaa wä mɛni kɛn kɔn in cɔl Yecu kɛ bä. Do te kɔn kɛ kath bä ti gööl te te kɔn thi̱n. Ɛlɔ̱ŋ kɛ kuak ni tin kɔn. Mɛn dee mal a mal bä wi̱i̱dan ɛlɔ̱ŋ ɣöö ci Yecu na cɔl kɛ ŋuan kuakni kä yɛ na cɔl kɛ dak kuakni kiɛn. Dɔ̱ŋ dee ram kɛɛl ɛ guic nɛnɛ, dee ram rɔ kɔr Yecu kɛ ɣöö dak tetdɛ. Kɛ ɣöö bi Yecu tetdɛ kulɛ wä moc. Ya, ban ŋotdɛ cäŋ ram tetdɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r bä. Dee cɔl Yecu bä. Kɛ ɣöö ŋotdɛ go̱o̱rɛ jɛ ram mi ce̱tkɛ nɔmɔ, ce̱tkɛ mëë cɛ gat Zebedi lɛ dee cɛ kɛ go̱o̱r. Mɛn go̱o̱r Yecu kä ram pɛɛr ni diaal thi̱n ɛ luɔc in ba lo̱cɛ. Mëë Yecu nɛy ti cɔl ce̱tkɛ min ruac Kuɔth ɛ lat. Cɛ kɛ ciöl ɣöö bi kɛn guɔ̱ɔ̱r. Ala bi kɛn jaak. Mëë ci Yecu ɛ lat kärɔa ɣöö bɛ kɛ cɔl, but mëë ci kɛn ɛ loc. Nɛmɛ wa nyuuth jɛ gɔaa wä nɛnɛ mɛn go̱r Yecu kɛn nyam mi dee kɛn ɛ lat ɣöö bikɛ jɔwdɛ liŋ kä bi kɛn ɛ loc. Ci ɣöö tëë mi dɔ̱ŋ bi kɛn ɛ bi nyɔk ɛ lɛni. Kɛ ɣöö jiök ni kɛ riet nhiam ci kɔn ɛ liŋ ni jiök ni kɛ lɛl ɛŋu i̱ guɔ̱ɔ̱rɛ ɛ. Tɛmɛ jiök raan naath i̱ guɔ̱ɔ̱rɛ ɣöö yɛn panykun cia duɔ̱ɔ̱p wä naath thi̱n. Dɔ̱dɔ̱ ca yɛ ka̱ny yɛ kueŋ thi̱n i̱ bi yɛn ɛ bo̱o̱th ɛ yɛn. Ram mɛn bo̱o̱th duɔ̱ɔ̱p ɛn ŋäc gua̱a̱th in cɔl naath thi̱n. Ɛ jɛn bi ka̱ny nhiamɔ kä jɛn bi latdɛ jɛn bi lat. Mëë ca ciötdɛ loc cu wi̱i̱ jiön bɛ pɛ lɛr idun kä pɛ jak ɣöö ci yɛn mi ŋuɔ̱t kɛ ta̱a̱n tekɛ yɛn i̱ wän kä cia bi lɛ dɛm ni rɛc. Cia dɛm ni ta̱a̱n. Ciɛ mi nhɔk kɔn ɛlɔ̱ŋ kä bɛth in wɛl bat kɛliɛn. Ɛ wä kä bɛth 20. Wa kɛn cikɛ nyinkiɛn diaal ci kɛn kɛ ba̱ny. Kä guur kɛn Yecu. Canɛ min carɛ mi ce̱tkɛn. Ŋu lot ɛmɔ thuɔ̱k. Ji̱ kɔaar Yecu tëë cɛ cɔl kɛ nhiam. Mëë ci kɛn thok Yecu liŋ. Kä cikɛ jɔwdɛ nhɔk. Ci kɛn tin tɛk kä kɛn diaal lɛ do̱ ci kɛn kɛ ba̱ny. Kɛn ji̱ kɔaar Yecu tini. Tiɛɛk mi gɔaa mi go̱o̱r kɔn ɛ dee kɔn kul liŋ guamɛ. Kɛ kui̱ ruac in dɔ̱ŋ ci gat jɛ jek kɛ nhiam. Ɛ kɛn ciötdɛ mɛ kɛn ni ben. Kä Jɔ̱ɔ̱n ciök 1 bɛth 29 wä 42. Ca wee kɛn gat cikɛ kɔn jek kɛ Yecu. Ni kɛ nhiam. Kɛ kɛn a wa jɔɔc ɛ ɣɛn kɛ ji̱ kɔaar Jɔ̱ɔ̱n ni kɛ nhiam. Mi kɔn kuɛn kɔn canɛ jɛ mɛn go̱o̱ri bi kɔn kuɛn kä Jɔ̱ɔ̱n ciök 1 bɛth 29. John in Gospel ciök 1 bɛth 29. Tëë mi nhɔk kɔn thi̱n guamɛ ca wä mëë ruɔ̱n cu Jɔ̱ɔ̱n Yecu nɛn a bëë. Kä cuɛ wee nɛn jɛ. Jɛ ruac diaal Kuɔth in bi dueer ɣɔaa woc. Ci kɔn nɛn tɛ mi kɔn naŋ kɔn ni kä bɛth 42 dee kɔn mëë ci tuɔɔk. Kä jak Yecu ti ca bin cɔl tin tɛmi la jak ti nhiam dee kɔn nɛn. Wa kɛn gua̱th ëë cɔl Jɔ̱ɔ̱n naath thi̱n ni ɣöö nɛn jɛ. Dɔ̱ tekɛn kɛɛl kɛ Jɔ̱ɔ̱n cikɛ kuäär ni Yecu nɛn jɔk kiɛɛr jɔrɔdɛ. Kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mi ce̱tkɛ nɔmɔ, dɔ̱ cu kɛn Yecu guic. Kɛ cäŋ kɛɛl ca lar cikɛ wä jɛ kɛ Yecu, ci kɛn Yecu nɛn kä ci kɛn thiec ŋi̱i̱c duɔ̱ɔ̱r ti̱i̱ wunith. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ lɔ dɔ̱ cikɛ gua̱a̱th ti Yecu thi̱n ci kɛn wä nɛn. Kä cikɛ wä buut kɛ Yecu ɛmɛni thiaŋ. Tɛ lat ni kɔn ɣöö di̱t. Jaak cikɛ duɔl liŋ kɛ kui̱ Yecu kä Jɔ̱ɔ̱n. Kä ci kɛn tekɛ rom kɛ Yecu bä kɛ gua̱a̱th. Mɛn ku la riet ɣöö nɛ mɛn lät kɛnɛ ca lar ci mi kui̱c kɛnɛ. Ci kɛn lät ni mi kui̱c kɛnɛ, cikɛ te ŋäc kä cikɛ te cuɔp lɔaac kɛ ram min cɔɔl kɛ. Nhökdiɛn kɛ ɣöö ci Yecu kɛ cɔl ci mi pɛri kɛ kɛ. Mi ci kɛn car, mi ci kɛn lat, mi ci kɛn ŋa̱c kɛ ɣöö cikɛ kuäär Yecu nɛɛni kɛ tukdɛ kä ci kɛn liŋ kɛ Jɔ̱ɔ̱n. Mɛn ku kɔn lɛ go̱r gua̱a̱mɛ ɣöö ɛ thuɔ̱k kɛ nɛy ti cɔl Yecu kɛ. Yecu tëëkɛ lua̱ŋ mi lat Jɔ̱ɔ̱n, mi lat Mak ɛ lua̱ŋ gua̱a̱mɛ ɣöö jɛn tëëkɛ lua̱ŋ mi dee lɛ cɔl naath kɛ ɣöö bikɛ wä kɔɔrɛ. A cäŋ kɛ dee rɛc. Mɛn ci jɔɔc gua̱a̱mɛ kä ciöt Yecu kɛ jaak da̱ŋ ŋuan ti la dee rɛc. Ɛ ɣöö kɛn tëkdiɛn kɛn lɛ ŋot kɛ ta̱a̱ yɛ tekɛ jɛ kä kɛn kɛ lɛ ŋot. Ɛ la dee rɛc. Kɛn bɔɔynikiɛn ba̱ny piny. Ci gaat Jɛbɛdi gua̱niɛn ba̱ny piny. Ci kɛn cu ben kɔr Yecu in cikɛ cɔɔl. Nɛmɛ ti rɛydɛ kɛ lɛŋ, ti rɛydɛ kɛ cär ŋuan dee kɔn kɛ min guic thi̱n. Mɛ nhiam. Ɣöö mi ca kɔn cɔl i̱ Yecu. Ŋu la guic ɛmɔ dee kɔn ba̱ny? Ŋu go̱r Yecu ɛmɔ tɛkɛ ɛn ɣöö dee ba̱ny piny? Ŋu go̱r ɛmɔ kä ji̱ ɛn ɣöö dee ba̱ny piny? Mi go̱r jɛ bi Yecu bi jɛ guɔ̱ɔ̱r mi cɛ ji̱ cɔl. Kä mi ci kɔn kɔr Yecu mɛ rɛwdɛ. Dee tëkdan ŋot kɛ jɛn ta̱a̱n te jɛn wen. Kiɛ dee rɔɔd ri̱t. Bɛ lɛ la dɔ̱diɛn. Tëkdan dee ŋot kɛ ta̱a̱n te jɛn wen. Kiɛ dee tekɛ dɛɛk. Gua̱a̱th ɛn kɛ mëë ka̱n kɔn i̱ cɔl. Kui̱c ɛmɔ. Dämanan in ran kɔaar Yecu ni Mak. Lɛ do̱ la ruac in ti ciɛk la ka latdɛ. La bä rɔc mɛ bɛ lat ciɛk wä wä min diɛn. Ca lat kɔn i̱ köö la pɛth ɛlɔ̱ŋ tha̱a̱ŋ guänh bä. Mi kɛn kɔn rɔ pal piny. Kɛ romdan kɛ min ci tuɔɔk in ca la nyɛl in nyɔk ram in diɛn ti kui̱c in dɔ̱ŋ dɔ̱ŋ dee kɔn bä. So min lät Mak kɔn gua̱a̱th mɛ wä bi kɔn car ni wä thuɔ̱k Yecu. La naath ɛ cɔl kɔrɛ. Tëëkɛ lua̱ŋ. Mi go̱o̱rɛ nɛy diaal tin dee a ji̱ kɔaarɛ. Lat ɛmɛ jɛ lat rɛl ɔ cɛ lat kɛn. Mi cɛ kɛ cɔl lɛ do̱ kä ca jɛ loc lɛ do̱ bɛ cu kac nhiamdiɛn ku bi lɛn jɛn rɛydiɛn. Mi ci Yecu lɛ rɛydan ci kɔn la ŋot kɛ tëk in tëk kɛ kɔn kä ci kɔn bi li ŋot te kɔn te tet kɛ gua̱a̱ ca kɛ tin ca kɔn cua raar thi̱n. Banɛ kɛ cu ba̱ny piny ci ri mëë ci jaak ci kɛn kɛ ba̱ny. Ɛn te thiec ci ri yiëë kɛ dan ɣöö ŋu bi ba̱ny piny mi ci Kuäär Yecu cɔl. Kä ŋu bä ba̱ny piny mi ci Kuäär Yecu ɛn do̱ mi cɛ cɔl a liak te Kuäär Yecu kɛ ci kɔn jaak ci kɔn gua̱a̱th pal. Lɔcɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ Kuäär nhial kɛn piny koc ni buɔth in gua̱a̱th mi lɔcɛ tɛth kɛ min ci la̱t kɔ gua̱a̱th in kɛ ciöt jaak nɔ aŋuan ti nhiam. Kɛn nhökdiɛn in ci kɛn nyuɔth gua̱a̱th in kɛ ji̱ kɛn jɔwdu bikɛ rɔ jiɛc gua̱a̱th in bikɛ min la̱t kɛn ni wän ba̱ny piny. Kui̱c mɔ ŋäcni nyuuk kɛn ɛ ku diaal tin bi cɔl gua̱a̱th in gua̱a̱th ŋot mi cɔl ciötdi gua̱a̱th in wän in guda. Ni mɔ cop luaac kɛ min ci tuɔɔk kä jaak ku te nhiam kɛn mi lat buk gua̱a̱th in ɛ luaŋ yiëëk in wän gua̱a̱th ku gua̱a̱th in ci ni cɔal thin. Bakɛ wä thin kä bakɛ cu guɔ̱ɔ̱ri ji̱ kɛ bi lɛn ji̱ rɛɛda ci ni mi ci lɛr ji̱ kɔaar te nhiam. Luaac tɛth wi̱i̱ di kɛɛl kɔ ciötdi cu Kuäär in di. Amen. Amen, amen. Ɛ liak ti kɛ gua̱ndan. Ca mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛŋu dee kɔn ɛ giɛ ba pɔnä mi ci Yecu kɔn cɔl, cɛ kɛ mi cɛ kɔn ciöt ɛ lat ɛmɔnä. Cɛ kɛ, cɛ dämani da, cɛ John kɛnɛ dämani James kɛnɛ Andrew kɛnɛ Peter cɛ kɛ cɔl. Mɛ kɔn bä, ca kɔn cɔl, cɛ mi ci kɔn ɛ liŋ kɛ message. Ci lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ bi Kuäär Kuoth bɛ yɛ poth kɛ liɛŋdun kɛ this cäŋ nhiam kiɛ cäŋ jol kä juɔk. Bi Kuäär Kuoth te kɛɛl kɛ yɛn tɛl channel jɛ kɛ cäŋ dɔ̱diɛn. Bia tekɛ mal. Bye.